Peter khatna a lian 3. Tua mah bangin zite aw, na pasalte uh tungah kiniamkhiat un. Tua hileh amaute khatpeuh thu um lo a om leh, pau kul loin a zite uh gamtat zia, a nuntakna siangtho le a zahtak banna uh a muh uh ciangin kizo thei ding hi. Na mel kilawmna uh, pualam kizepna, samphekte le ngun le kham le puan hoihte tawh kizepna pan hi kei hen. Tua sangsikin Pasian muhna ah nakpi taka a manphazaw, a tul thei lo hoihna, sunglam hinna, lungnepna le cingkamna tawh na kizemzaw un. A hang in, tanglai-a Pasian sunga lametna a nei numei siangthote hih bangin amau le amau a kilawmin om uh hi. Sarah in Abraham thu mangin Topa a na cih bangin, amaute a pasalte uh tungah kiniamkhiat uh hi. Note zong lau loin a mana na gamtat uh leh ama tanute na hi uh hi. Tua mah bangin pasalte aw, na thungetnate uh bangmah in hong dal loh nadingin na zite uh tawh na nuntak khawmna uhah no sanga a thahat lozaw pankhawmpih ahih lam phawk kawmin zahtak unla, hehpihna letsong ahi nuntakna a luahpihte bangin amaute na khual un. A tawpna ah note khempeuh khat le khat kithuhual un, kithuakpih un, sanggam bangin ki-it unla, kikhuatuahin kiniamkhiat tuah ciat un. Gitlohna gitlohna na thuk kei un. Hong engkote engko thuk loin thupha na piazaw un. Bang hang hiam cihleh thupha khat na luah theih nadingun hih thu dinga note hong kisam ahi hi. A hang in, nuntakna it a, nihoihte a mu nuam peuhmah in gitlohna pan a lei le zuauphuahna pan a mukte kem pelmawh ding hi. Gitlohna pan kihei-in a hoih gamta pelmawh ding hi. Lemna zongin delh pelmawh ding hi. A hang in, Topa mit in mi thumaante mitsuan a, a bilin amaute thungetna ngai hi. Ahi hangin gitlohna a hihte Topa in a langet hi. A hoih sep ding lawp peuh lecin kua in nang hong nasak ding ahi hiam? Ahi hangin thuman khatpeuh hanga na thuak leh zong thupha ngah na hi hi. Amau kihtakte na kihta kei un. Linthawn zawhin na om kei un. Ahi hangin note lung sungah Khrist Topa in tuamkoih un. Tua na neih uh lametna a hang hong dong peuhpeuh tungah migitna le zahtakna tawh na hilh theih dingin kigingsa in om gige un. Khrist sunga om na gamtatna hoih uh langpanga a simmawhte in a gensiatna uh a maizumpih theih nadingun na lungsim kitheihna uh siangtho takin kem un. Pasian deihna ahih nak leh a sia bawla thuakna sangin hoihzaw hi. A hang in Pasian kiangah note hong tut theih nadingin Khrist tua mi thuman, mi thuman lote ading khatvei-a cinkim dingin a si zo hi. A pumpi in sihna kithuaksak a, ahi hangin kha in kinungtasak hi. Tua kha mah tungtawnin thonga khate kiangah pai-in thu va hilh hi. Tua khate pen nidang lai pek Noah hun lai-a Pasian in thuak keikai-in a ngak Noah in gunkuangpi a bawl lai-a thumang lote ahi uh hi. Tua gunkuangpi sungah mi tawmcik bek a vekun giat tui tungtawnin kihonkhia hi. Hih tui in tuhuna note zong hong honkhia, baptisena a lak hi. Pumpi tung ninte sawpkhiatna hi loin Pasian lamah lungsim kitheihna hoiha kiciamna ahi hi. Tua in Jesu thawhkikna hangin note hong honkhia hi. Amah vantungah kahto khin a, tu-in Pasian taklamah om a, vansawltakte, thuneihna le vangliatnate ama khutnuai-ah a om hi.